Kenapa petir hampir selalu menyambar pohon tinggi, menara, atau gedung tinggi? Ternyata petir selalu mencari jalur tercepat menuju tanah. Saat terjadi badai, awan mengandung muatan listrik yang sangat besar. Ketika perbedaan muatan listrik antara awan dan bumi menjadi sangat besar, terjadilah sambaran petir. Benda yang lebih tinggi seperti pohon atau gedung menjadi lebih dekat dengan awan. Karena itulah petir lebih sering menyambar tempat yang tinggi. Itulah alasan kenapa banyak gedung tinggi dipasang penangkal petir. Follow Ayo Cari Tahu untuk fakta menarik lainnya.